Anis an lína tá Ó Néill Ceannasaí Rannóg na Nuachta I Raidió Fáilte. A hón fáilte go dtí an chláir? Go mai go gan. Tháinig mé ar na man síalta le déanaí a hán go bhfuil ceiliúradh mór go bhfuil Raidió Fáilte im lína agus sibh cúig bliana déag ar an bhód. Déanais ar banistóir an stáisiún fégus a hir star an stáisiún don cúpla óir ar radio. Ach ar bhisiúlaat doféin cóirsíos a thuairt faoin gangal atá agat agus ag pobal na Gaeilge I Bhéal Feirste go gceiliúradh leis an stáisiún thar na blianta go dtí an látáidíúin? Well, ceile go siar agus tosaigh scéal Raidió Fáilte bhéarne Thuaisceart Éireann hen agus sin 1985 nuair thosaigh muid ag craoladh. Stáisiún bradach mas níl le tar corridor agin fuairmuid agus curmuid an radio I gáil in the Gaelscoil Uí Chanáin tá for couple of kids flat den áte bhfuil muid an éis agus bhí muid ag craoladh uí sin go trasna an sin thar na blianta cinniú muid sin ag gáil cibé áte bhí an Nuachta Rá agus an seapa an cathrú pólaí bhí muid a ligean sin an airgneamh bhfaighidh agus cinnimuid an radio ag teacht amach an san amsin. Uanta ní bheadh seán ar feadh seall, uanta bheadh sé craoladh gach lá agus ihe bhí cinneal chóras agin. So ran sin ar go dtí gabhí leis a sé nuair a fuairmuid ceadúnas ó lucht áfcom an seo an sa Thuaisceart a cadaí doing, a thug ceadúnas doing den céadúir le craoladh mar radio pobl. Go dtí sin ní ró an reachtaíocht in sa bhreatain a cadúthú radio pobl. So there a harla sé sin an céad rud a rinne muid na hémuid síos be hen Fergus O'Hare mar an a gannachtaí bulir daoine eile agus bhairtí muid go dté mar a Cultúrlann craoladh ceiliúradh fiche a chur ar bon agus bhí foireann a bheith lán aimstre ag an tús beidir birch nó trúirní cinnelum agus an sin bhí léir mór daoine a bhí sásta a bheith ag craoladh go páirdaimsere agus gan ag cíocht. So an é tamil an cinneal an múnla ar bhealach a bhí ag radio na lefa an múnla a bhí ag stáisiúntí radio pobl eile war chuid héan an san Arab an bun smúitiú a bhí an bheith crí an bheith siad in fástithe go lean aimsere go bonach agus an sin bheith go leor daoine ag obair ar one Aonach ag teachtasteach as a cinneal na carthaí ag gáil. So mar bhí sé sin gabhí leis a sé thosaigh sé le teachtarach a rinneú a haifid in aras an uachtaráin le mar a bheith go le ísa sin an céad teachtarach a tholathas ar Raidió Fáilte an dá bhí leis a sé. O so hena lei well támuid ag craoladh then gan stad gan stéanú támuid in éis in aras har a bheith galanta tá mar eall COVID is dotha titim siar ar lín na nibrithe Jonatha ach támuid ag teacht amach sin agus go sa trócéar na rééis. So bhí car special de gaiir a chuig agin na craolmuid ar na main socialte agus Bhéal le ceiliúradh a dhéanú ar cúig bliana déag agus gan ar bí and we just switch a couple of ochai jala jigs on a yanu la calorie yana. Okay. Agus tá banistóir nua ag an stáisiún na tamil is nach wa? Tá Cillian Brathnach in a bhainisteoir an seo agus tá sé Jackar dunner be teacht a co-arbachtar agus O'Hare no the Fergus found a mlíonta fádagin an seo sin bhí sin a crán tacha ag an rud ar fád. Níl sin Rivision vision a freevidge or college Fairste and Ceannasaí Fairste reached a hussy shielding gan I hint this own stat agus begging dove of a throw on Rortan or five Cúige bliana so the worst yet I hint this few. So Hannick session o Cúra a hEoghan Cudston a Duchlein or light of the bunch station radio gan ni dohugame radio kitchen ni veushe maratashe and you. So if you Jackar and Cillian of a chat the shackle with the Geary and Splash and Alinu, I'm touching ye soccer is shackle my August as far old must be in that bliana at the east that she ain't that degree shock she tagan she o here on tagan a shock perspective different learn away mar so doing no canish na heron which are here on Jackar had a clee August being she ain't that tugga than already a hugging shed for who so Chefin which condition is an amateur the hammock.
Beidir an Morocco scorer Roger Ford before a Darren John already is mo near a Louis to again two swimmers glory for Pobble Ghaelach Feirste J Martasha Gacrelation Station is Station Pobble a bhí on tus sin an Cúige a hánig muid an smuitiú Thuaisceart bliana hen de bheith ag bonú Station Radio bhí muidéine a bheith ag bonú lá Nuachta a bhí dírithe agus a jaascar ón phobal Ghaelach an Seán Bhéal Feirste ba early a bhí sé leis an Station Radio ba early a bhí sé leis an foreign aisteoirí a chur bon aisteoirí an drama ba early a bhí sé le Cultúrlann Uí Chanáin agus bhí muid ag tógal ar an méid a rinneú ag pobl mhór seo agus a réir so tímuid an Station yes tímuid go bhfuil sé táhachtach go bhfuil sé proficiente go bhfuil ard caiideann ag buinteis go bhfuil solathaíntach ach cha rud a bhí eile dúine is earlis duluhu pobl Ghaelach atá in sa Station tá muid géirí an pobl Ghaelach a thréisiú agus a thuirt le céile agus in a Cúige a chur Raidió Fáilte ar bon sa ceadúnas. Okay, ceistmhór agus leabhar mé le fergus cúpla ó fhí seo freisin. An bhfuil an sprioc fós a gibh go bhcóir do Ofcom ceadúnas stát a thuirt Steve sa stáisiún ionas go bheith sibh ag craoladh ar FM fud fad Thuaisceart Éireann? Ó cinse le tí go bhfuil sin tin príomhhaim agus camera nuair a bhí an chláir agin an láfií bhí gach dana nuair a bhí muid lugan amach go dé bhhaile daoine acail an san amatala teacht craoltaí, craoltaí, Fergus Éoghain, Garage O'Carlin, Co-Wonihor and Station agus ar fi sé ligar a gur gá é seo a bheith ar fáil. Gur cóla Raidió Fáilte a bheith mar crí Station do Wogalra fiú in sa trefse ar an dal an go dtí go mé Raidió Fáilte craoladh ar fud na sé chundé agus ar fud na ní chundé a bhíarne go dtí go darlathú sin gur cóir do Ofcom agus na húdris a bheith cadú Mugalra the Station the pobl a lehigy vera agus Jurgen Tran Trabuan fod na sé chundé agus go mé Raidió Fáilte mar Aonach Mhacha Station acusin go jochel clarthaí a chur fáil don Station clarthaí loganta agus go jochel Raidió Fáilte iad sin a craoladh. Cudmhór ebre le deanú ar Arbert an Flan agus an swúntiú sin ach sílim go bhfuil an atmosfér beidir níos dearfaí nó mé bhí sé le fáda agus go háirthe beidir le ach géige a bheith teacht a raman seo go ndeanad sé cuasaí níos fosa a rééis but beidir bhfuil a spin dearafach ar an nniu beidir mé se bhaid níos teachta na sin. Okay, cad atá ag tastal ionas go bheith sibh albalta a bheith craoladh fud fad Thuaisceart Éireann nó na sé chundé ann? Well, near switching my shim more there, more stini ala vian play leis an tape shim the cursi ach and kidra can much cada a August tar corridor a ata an a cur and quarter on station for achar a wad these fudgin and martama Daniel Lahernur so erog these more ye the tar corridor nis ledger August veil cad was cadus on ach and sin Kaidera Cahun Station Ahru da War Ni Station to Gaelscoil Feirste Bhéal Station the winter na sé chundé no winter na ní chundé ar fáidir Bhéal agus an Sakashan Bhéal mar hapla Clarhi Diffrula ar fád a Bhéal Bhéal a bheith Gabriel Mac gajé go mé spice a horhi the cantrathe eggsol agus da rare. So Bhéal markan to ar hapla radio na Ghaeltachta ar bhalach tíam tinneol cosalach dín sin tá na bun clarthaí atá díortha ar winter na Ghaeltachta ach tá clarthaí anna tá díortha ar bhaile clia tá clarthaí anna tá ag cimsú winter na sé chundé agus an sin bíon clarthaí generalta an so is máscan difriúil ar fád a bheith an beidir leis na clarthaí agus na leithreoirí Bhéal choras eile a bhfuil amach go thaobh sin de. An bheith sibh an bhfuil sibh ag glór takeíocht ó na páirte páirteúla chun an sprioc seo a bhaint amach? Well, the rare a reached eile ní hé an Rannóg a bhíonn sa clé leis ach the rare mar higgins is mó atá stocarach de dhéanú a bhíorine le Ofcom héan agus leis na húdrais seachas na páirtithe políteachta tá páirtithe an agus Culture and New Hannah film, gur wailo
go mé Raidió Fáilte in an craoladh ar fud na sé chundé. Ach tá in Sejeri is céis craoltarachta atá an agus níl an urge sin cuachta ag na partíthe polúil an seo híomh na craoltarachta tá. So tá caidir bhíonn mai tóga agin le áfcámar na blianta agus tá caidir mai tóga agin fásta le cudsta na grúpi a cudjin le craoltaracht Thuaisceart Éireann an ciste an ILBF an ciste craoltaracht a gile agus ar. So agus craoltarí eile le Gaelgurí atá ag obair mar hampla leis an BBK and sa BBK agus ar. So bhealach sé a bheith ag cur súlad in na húdrís go bhfuil an caighdean craoltarachta tágin go bhfuil sé ardgalúir le go mó sé ag smuinteúir seo agus an a caiith sin a chur in a lí orthú go bhfuil taithí agin ar seo a dheanú agus go Docharlann dheanú ar bhealach a bheith éfachtach agus a bheith clí le rialathe áfcáil mar sin rudí tá táhacht an seo go mbíonn tú clí leis na rialathe ó dhéobh áfcáil de. Bheith sé có ionach darlumm mar raibh sibh ag craoladh timpeall fud fad Thuaisceart Éireann nó Cúige Uladh cíbe rud be si go ionach, you know. Well, bíon an uair sin daoine ag ceacht an bailach seo agus sin go tíir chu rud a deir sé daoine as ardmhaithe daoine as deire daoine as Jurcan Tra daoine as dún pádraigh agus bíonn siad istí agin go minic agus sin an céad rud a deir siad God nach marg nach bhfuil seo agin agus méid chumant hartar an car. Heagdó é thógáil ar an idirlín ach tá sé a bhád níos fosa nar tá é de híos bhála agus just chuann tú an radio a gáil. Go háis de gine de ísgrúpa áirithe ach bheith status a géis fásta. Bheith sé an aitheantas go bhfuil an Thuaisceart dáthang ach go bhfuil níos mó na stáisiún a deangaí a bhaine dhí go bhfuil stáisiún ré stáisiún in sa teangaithe éagsúla tá dúthasach an seo leis. Okay, buil am coinshot bhí seo a rís san am atá macrón. Ní cumádí mé thuúháid eile hon. An féidir leat a rálam céicó donna is a bhí na sríonnta maidir a COVID in níd ag ormh mar stáisiún? Well, bhí na sríonnta go donna ar fáid agus fiú agus muidir caint tá beirt nach bhfuil in san obair inniu go bhfuair siad amach go bhfuil daoine in sa teach sacu a bhfuil a fuair tastal dearafach. Agus mar sin níl sin beirt atá ar éirí ón Éireann go gceann rint le hinta inis ní bheith siad ar fáil agus mar hampla chuir sé as rucht ar fáid an obair a bhí le déanú agamsa inniu mar sin coppla aglah a bheith an dúsa dhéanú mar ní bhfuil daoine eile hartsam. Sin rud atá ag tarlúint go réalta inis ach ní flacha é seo ag gomparáis leis an rud a bhí ag tarlúint sin tam seo an oraí agus beidir míhharta seo caite agus suas go dtí an saoirú seo caite. Bhí rudí omlan fríide céile ever hen an jou kenseach ní bhí áras ar daoine bhí oglar ar daoine bhí bógachtaach ar daoine bhí dúdúch ar daoine áirithe bhí sé deachar ag daoine a bheith ag plé leis an rud a gutin gan bheith smuinteú ar an opair. So bhí mé sé ar an ten dana a bhain a bhí in san airigh an seo a bhag na bhfuir mé sé an ten dana a bhain a bhí an seo ó bhharta seo cáitin ar a thosaí an rud a gceart go dtí an tarú tháinig daoine ar ais ar fáid tamailt in sa tarú ach an sin a rís deile in san uair is sa gceimhrú faoi muidir méhéan agus beidir duna bhain nó part sin a méid a bhí an. So a bhéile go dtí Martin na bliana seo ar aigen gurú duine ar bhí an teachtas teachan seo aigen an cafe hí star a gridjim agus ní hanig sin ar ais a gceart a bhéirne ó hen. Tá muid héan ag tuairt fuair isteach déir né bhí muidir tosú le a mí luna sa sinam thosaí sé gurú daoine teachta seafa chuine lá bhain sa teachtain nó gá lá sa teachtain an sin man fuair trí lá sa teachtain ar an teachtain ar an bhí se thugann bhí muidir ceithre lá sa teachtain so gach mí bhí muidir tuairt daoine ar ais níos fuide but tá muidir go seachan scéamhrú tá muid burtha agus tíamid mar dearmsa leis an bhirtetá ar lár fá láthair go bhfuil cinneal bóthar crapanach agus bóthar deachar ruúin go fáil.
Okay, chun seachta dro dhearan aglah an éon luí tú ócáil ó bháinnig tús na haglah an éon ócáil í eile planáte go bhréar na bliana ag déanamh ceiliúradh sibh a bheith cúig bliana déag ag craoladh an mbliana? Well, nuanas agam bhhaid am hen go mé couple of rud agin ach ní roin play Gian janta agin for seo in éidirn a bheith rachtal an lá ceiliúradh agus an ócáid sin lína agus thug sin cudhúir am foiinniuh agus de réir cudhúir daoine fásta so séú daoine cinneal clíte ag an foiinte sin agus go réirte le pléimiid níos faide amach tugamid suspag Camera tá na man commerceáid an seo é cudhúir spéis well na man commerceáid géige so tá é cudhúir agal a bheith dhéanú fan ócáid agus cudhúir loch scannaíachta sí agus de réir so is no go dini spraga ach a restella been so going swinchu gur valach cehmuid a bheith glúirt fásta amig an amach an seo for Thuaisceart bliana ar nod ag Raidió Fáilte beidir blian seo hugging so you know I mean beidir gannamid rud igen idir an blian seo agus an blian seo hugging le cefnahan a dhéanú ar Raidió Fáilte agus Raidió Feirste mar a bhí sé nuair a thosa sé siar in san Gaelscoil Uí Dhochartaigh.